hai jun det labang so ke hai aning kechiparong alang litum APSLC Central Committee Women Wing General Secretary sang Pirita Kamsati penajok kadok we phanang jalensi labangso bangkep ke haya tuma pamstame labangso karchu ame pini paman ponlo lasai labangso women wing penabangsi labangso karchu ame paman ponlo lapen ke pini nili Pholoni constituency ki yabang pusitame ningarong piglo lang lito mapan labangso karchu labangso may na paman longlok ajok pipon ma puludang te nilitum labang kep ke hai labangso ke hai abangke isi history asan lo karbiang long lapen him labangso purkimo long bangke vir belo APSLC labangso purkimo bangke ke hai jenglo pasonsi litum APSLC political party pe na bangke alang le kathang sar ke japon political party bangke ilitum purkimo long se dopo posin ilitum ding thepon lo